Merhaba arkadaşlar, ismim Şener Güler. Şimdi sizlere Oxyvent Life modelini tanıtacağım. Oxyvent Life ventilatör cihazı hem portable hem de sabit olarak ambulans içerisinde kullanılabiliyor. Daha öncesinden de anlattığımız gibi önce elektrik akımından başlayacağız. Daha sonrasında ise hasta solunum devresini takacağız ve oksijen sistemini de hallettikten sonra sizlere hem modları hem de parametreleri anlatacağız. Şimdi gelin öncelikle Oxyvent Life ventilatör modelinin öncelikle elektrik akımını nasıl takacağımızı bir görelim. Elektrik akımı için öncelikle şurada görmüş olduğunuz soketi Oxyvent'in elektrik akımını almış olduğu sokete takacağız. Takarken şuradakine basmamız yeterli olacak. Şuradan geçirdik. Daha sonrasında soketi şuraya yerleştireceğiz. Üste basarak çıkarıyoruz. Direkt yerleştirmemiz yeterli olacak. Elektrik akımı için şuradaki adaptörün soketini ise akünün bağlantı kısmı, yani 12 volt elektrik alacağımız yere yerleştiriyoruz. Soketteki şu ışığın yanması elektrik akımının şu anda devrede olduğunu gösteriyor. Sonrasında ventilatör cihazımızın şurada online yanan ışığının yanıp yanmadığını kontrol edeceğiz. Online yanan ışık yanıyorsa şu anda aküden direkt akım aldığımızı burada görmüş olacağız. Elektrik akımından sonra oksijen sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Oksijen sistemini eğer portable olarak kullanacaksak küçük tüpe bağlayacağız. Sabit olarak kullanacaksak merkezi olan 10 litrelik oksijen tüpümüze bağlantısını yapacağız. Şurada görmüş olduğunuz gibi oksijen sistemi merkezi olan jack sistemine bağlı. Yaklaşabiliriz. Aşağı doğru bastırdığımızda jack'ı çıkarmış oluyoruz. İleriye doğru ittirdiğimizde ise jack'ı takmış olacağız. Tekrar gösteriyorum. Bastırdım, çıkardım. Ve yan cana itmem yeterli olacak. Oksijen bağlantı hortumunun diğer ucunu ise ventilatörden çıkan jack sistemine yerleştireceğim. İtmem yeterli. Çıkarmak istiyorsam buradaki jack'ı kendime doğru, anahtar kısmını kendime doğru çevireceğim ve çıkarmış olacağız. Evet. Şu anda 10 litrelik sabit olan oksijen tüpümüzden kullanacağız ve uzun bir mesafe ventilatör cihazımız oksijene ihtiyacı olmayacak. Portable olarak kullanacaksam şu ventilatörden gelen bağlantı jack kısmını oksijende bulunan manometrenin uç kısmındaki jack sistemine yerleştireceğiz. Çıkarmak istediğimizde ise şuradaki anahtar kısmını geriye doğru itmemiz yeterli. Ama şu anda 10 litrelik oksijen tüpünü kullanmak istiyorum. Buradan çıkaracağız. Ve ambulanstaki 10 litrelik oksijen tüpüne bağlamış bulunuyoruz. Şimdi sıra geldi ventilatörün solunum devresine. Solunum devresinde daha öncesinden de söylemiş olduğum gibi bir tek konnektörü var. Şurada iki ayrı bağlantımız mevcut. Bu inspiriumu, makinenin inspirium hortumunun takıldığı yer. Diğeri ise expiriumun takıldığı yer. Diğer ucunu ventilatöre takıyoruz. Expiriumun takıldığı ince yeri buluyorum ve oraya takıyorum. Sonrasında ise inspiriumun yapıldığı hortumu takıyoruz. Bağlantı solunum devresinin bağlantı hortumunun tek konnektörüne ise şurada görmüş olduğunuz test balonuna bağlıyorum. Burası için bir filtre olmasına gerek yok. Direkt şu şekilde de ne yapabiliriz? Takabiliriz. Şimdi cihazımızın akım için gerekli olan adaptörünü taktık ve online olarak şu anda aküden enerjisini alıyor. Aynı zamanda sistemin merkezi olan oksijen tüpünü taktık şuradan jack sistemiyle ve solunum devresini de taktıktan sonra şimdi sıra geldi
ventilatör aletimizin ön yüzüne. Ön yüzünde öncelikle şunu iyi biliyor olmamız lazım. Ventilatör cihazının 3 tane kullanılan modu var. Auto asiste modu, pressure support ventilasyon dediğimiz basınçlı destek modu, aynı zamanda SWAP denen üçüncü bir modumuz var. Bunları ayarladıktan sonra bunlar için gerekli olan parametreler de yukarıda. Önce bunları da tanıyalım. Şu hemen yukarıda yer alan rate, dakikadaki solunum sayısı. Şuradaki görmüş olduğunuz rakam skalası 5'ten başlayıp 70'e kadar gidiyor. Dakikada 5 solunum, dakikada 70 solunum. Hemen sol tarafında minute volume denen bir fonksiyon düğmemiz var. Burada hastaya vermek istediğimiz dakikadaki hacmi ayarlıyoruz litre cinsinden. Buradaki skalaya da bakacak olursanız 1 litreden başlayıp 16 litreye kadar giden bir rakam skalası var. Yine üçüncü bir fonksiyonumuz var. Bu da pressure limit ya da SWAP denen bir ayar düğmesi. Bu da ağız içindeki basıncın üst limitini belirleyen bir fonksiyon. Buradaki skalaya bakacak olursak, rakam skalasına bakacak olursak birden başlayıp 50 cm su basıncına kadar giden bir değerlik mevcut. Bir dördüncü fonksiyonumuz ise PIP. Buradaki PIP hastanın ekspirium sonrası akciğerisinde kalmasını istediğimiz basıncı ayarlar. Dikkat ettiyseniz yine 0 ile 20 cm su basıncı arasında bir sayısal bir skalası mevcut. Hemen sağ tarafında sesli ve görsel alarmla ilgili ışıklarımız mevcut. Bunları da birazdan tanıtacağım. Hemen altında da alarm reset dediğimiz, yani alarmı sıfırlayan bir butonumuz var. Üst tarafta ise ağız içi basıncını bana gösteren bir gösterge mevcut. Eksi 20'den başlayıp artı 80 cm su basıncına kadar giden bir gösterge. Burada dikkat etmemiz gereken, ağız içi basıncı 40 cm su basıncının üzerine çıktığında alarmın çalacağı. Yine buradaki özellikle 9 cm su basıncının altına düştüğünde de yine bir alarmımızın çalacağını biliyor olmamız gerekiyor. Hemen sol üst tarafta da renklerimiz var. Bizler birazdan modlara göre, hastalara göre bir takım hesaplamalarımız olacak. Bu hesaplamaların doğru olup olmadığını bu renklerden anlayabiliriz. Dikkat ettiyseniz bebekler için sarı, çocuklar için turuncu, yetişkinler için kırmızı renklendirilmiş. Her butonun içinde, her parametrenin fonksiyonun içinde skalaların arasında renkler var. Örnek verecek olursak burada mesela minute volume var. Dakikadaki litre olarak 1 ile 5 arası bebeklere ait olduğunu gösteriyor. 5 ile 7 arasında ise çocuklara, 7 ile 16 arasındaki sayısal skalanın ise yetişkinlere ait olduğunu gösteriyor. Butonu eğer şu aralarda tutuyorsak hastanın bir bebek olduğunu anlayabiliyoruz. Açık turuncuda tutacak olursak da bir çocuğa ait bir değerlik olduğunu hemen biliyor olacağız. Kırmızı içerisindeki değerlikler ise yetişkinlere ait olduğunu. Yine dikkat ettiyseniz burada rate ile ilgili yine renklendirmeler var. Sarı renk, açık turuncu renk ve kırmızı renkler. Sarı rengin bebeklere ait olan bir sayısal skala olduğunu, turuncuya ait olan yerler ise çocuklara ait, kırmızıya ait olan skaladaki renkler ise yetişkinlere ait olduğunu biliyor olacağız. Sol alt köşede ise dikkat ettiğiniz gibi FiO2 denen bir değerlik var. %100 ve %50. Buradaki değerlik şöyle anlaşılacak. Oksijen konsantrasyonudur bu. Butonu %50'ye doğru çevirdiğinizde %50 konsantrasyonda, %100'e doğru çevirdiğinizde ise %100 konsantrasyon oksijen verildi anlamına gelir. Peki bu %50 ile %100'ü nasıl ayarlar? Hemen ventilatör cihazımızın sağ tarafında bir hava filtremiz var. Eğer butonu siz %50'ye alırsanız havadaki %20 ile tüpteki %100 alıp mikserleyerek size %50 konsantrasyonunda oksijeni buradan sağlar. Buradaki hava filtresinin devrede olabilmesi için oksijenin dolu oluyor olması gerekiyor.
Evet, Oxivent mekanik ventilatör cihazının şimdi görsel ve işitsel alarm düğmelerinden ve ışıklarından biraz bahsedeceğiz. Daha önceki ventilatör aletlerini tanıtırken de anlatmıştım. Şuradaki online yanıyor olması direkt akımdan elektrik aldığını gösterir. Şimdi birazdan soketinden çıkardığımda buradaki ışık sönecek. Bunu taktığımda ise yanacak. Böylece akımı direkt aküden aldığını bize gösteriyor. Cihazı açtığımızda eğer takılıysa kesinlikle online ışığı yanıyor olacak. Soketten çıkardığımızda ise aşağıdaki ışık yanacak. Power fail diye bir ışığımız yanıyor. Bu şu anlama geliyor. Şu anda elektriği bataryasından aldığını bize gösteriyor. Elektriği takıyorum. Şu anda online. Şuradaki batarya level'ın da yanıyor olması gerekiyor ama zannedersem orada biraz sıkıntı var. Şu anda yanmıyor. Normalde batarya level'ında ışığı yanıyor olması gerekiyor. Eğer yeşil yanıyorsa bataryanın full dolu olduğunu biliyor olacağız. Ve full dolu olan batarya akımdan çıkardığımızda cihazın 10 saat kadar kullanımını sağlayacaktır. Buradaki batarya level ışığı eğer turuncu renge dönüşürse bataryanın tam dolu olmadığını ve bataryanın doldurulması gerektiğini bize bildirir. Buradaki renk kırmızıya dönerse o zaman 10 dakikalık süre içerisinde bataryanın biteceğini bize alarm olarak bildirecektir. Ve alarmı bizler ışığı akımı alıncaya kadar yani cihazdan alıncaya kadar buradaki alarm sönmeyecektir. Şimdi High Pow'dan biraz bahsetmek istiyorum. High Pow ağız içi basıncı 40'ın üzerine çıkınca yani şuradaki gösterge 40'ın üzerine çıkınca şuradaki High Pow yanacaktır. High Pow ağız içi basıncının arttığını gösterir. Hangi durumlarda yanar? Özellikle hasta uyandığında endotrakeal tüpü ısırdığında ya da endotrakeal tüpün içerisinde katı sekresyonlar biriktiğinde ya da bağlantıda herhangi bir tıkanıklık, bükülmeye bağlı bir tıkanıklık oluştuğunda. Bir diğer nedeni ise hasta uyandığında cihaza tepki gösterdiğinde ağız içi basıncı artacak ve high pow yanacaktır. Bir örnek yapalım. Cihazımızı buradan çıkarıp kapattığımızda bir tıkanıklık oluşturduğumuzda bakın dikkat ettiyseniz yaklaşık 70 cm su basıncında bir basınç oluştu. Ve high pow'umuz yanmaya başladı. Ağız içi basıncı arttığı için. Neden? Bir tıkanıklık oluştuğu için. Şimdi ben tıkanıklığı ortadan kaldıracağım ve buradaki high pow'un lambasını resetledim ve ışığımız söndü. Hemen altında ise low pow denen yani düşük ağız basıncı ile ilgili bir uyarı lambamız var. Hangi durumlarda yanacağından önce bahsedelim. Ağız içi basıncı 9 cm su basıncının altına düştüğünde. Peki hangi durumlarda düşer? Özellikle bağlantı kısımlarında bir açıklık varsa, hortumda bir yırtıklık varsa ya da çok düşük bir tidal volüm ayarlandıysa bu gibi durumlarda low pow yanacaktır. Hemen bir örnek yapalım. Buradaki bağlantılardan birini sökelim. Şu anda ağız içi basıncı dikkat ettiyseniz 9'un altında. 9'un altına düştüğü için birazdan low pow'umuz yanacak. Evet, gördüğünüz gibi low pow yandı. Neden? Çünkü ağız içi basıncı 9 cm su basıncının altında. Yani şu anda sıfırlarda. Hemen bağlantımızı takıyoruz. Yani kontrol ettik. Açık olan devremizi taktık ve uyarı lambasını resetlediğimizde ışığımız sönmüş oldu. Şimdi gaz supply yani gaz besleme de şöyle bir şey. Bu cihazlar en az 2.7 barlık bir hava basıncına yani oksijen basıncına ihtiyaç duyarlar. Eğer oksijen tüpümüz azaldıysa, bittiyse ya da oksijen tüpümüz kapalıysa buradaki gaz supply uyarı cihazı yanacaktır. Şimdi tüpümüzü kapatıyoruz.
Birazdan gaz saplimiz şey yapacaktır. Uyarı cihazımız yanacaktır. Bakın şu anda tüpümüz bitti kapalı olduğu için ve gaz sapli ne yaptı? Uyarı vermeye başladı. Oksijen tüpümüzü açtığımızda oradaki ışığımız hemen söndü. Evet. Buradaki görsel ve işitsel uyarı cihazlarımız ve ışıklarımızın ne anlama geldiğini şimdi gördük. Hemen altında da alarm reset denen bir butonumuz var. Bu alarm reset butonu yani alarmı sıfırlayacaktır. Alarm resete dikkat etmemiz gereken şey şu. Sıkıntıyı gidermediğinizde alarm resete basmanıza rağmen tekrardan ışıklar yanmaya devam edecektir. Evet arkadaşlar, bugün Oxivent markanın Oxivent Life modelini sizlere tanıttım. Bu video ile ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru varsa mutlaka videomuzun altına, linkimizin altına yazalım. Veya sormak istediğiniz sorular ya da katkılarınız varsa onları da sizlerden bekliyorum. Teşekkür ederim.